أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرح لمعة الاعتقاد، موفق الدين ابن قدامة المقدسичо яздина, оцунна тӀе шайх Ӏусаймин, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла. Шайх Ӏусаймина дина долу шархь доьшуш хьадогӀуш ду вай, АллахӀ къинхетамца муаллиф, АллахӀ къинхетам бойла цунах: ونشهد للعشرة بالجنة كما شهد لهم النبي صلى الله عليه وسلم бохуш йолчу метте кхаьчна вай. Вай тоьшалла до ялсаманин кхаъ баьккхина хилла волуш волчу 10 сахьабичунна, ялсаманин тоьшалла до вай царна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тоьшалла ма-дарра. فقال, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: أبو بكر في الجنة, Абу Бакр ялсамани чохь хир ву аьлла. وعمر في الجنة, Ӏумар ялсамани чохь хир ву аьлла. وعثمان, Ӏусман ялсамани чохь хир ву аьлла. وعلي في الجنة, Ӏела ялсамани чохь хир ву аьлла. وطلحة في الجنة, ТӀалхьа ялсамани чохь хир ву аьлла. والزبير في الجنة, Зубайр ялсамани чохь хир ву аьлла. وسعد, СаӀд في الجنة, ялсамани чохь хир ву аьлла. وسعيد في الجنة, СаӀид ялсамани чохь хир ву аьлла. وعبد الرحمن بن عوف, Ӏавф кӀант Ӏабдуррахьман ялсамани чохь хир ву, في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. ТӀаккха Жаррах кӀант Абу Ӏубайдат а ялсамани чохь хир ву аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Тирмизис, Ибн Мажас дийцина хьадис ду хӀара. Уггар хьалха الشهادة بالجنة أو النار, ялсаманица, жоьжахатица, тӀаккха адамна тоьшалла дар. Иза الشهادة بالجنة أو النار ليس للعقل فيها مدخل. Ялсаманица, жоьжахатица тоьшалла дар цхьана адамна, хӀара саг цӀе а яьккхина, къарца, определённый йолуш йолу личность, и адам ялсамани чохь хир ву аьлла, я цӀарца, хӀара хьенех цӀарца жоьжахати чохь хир ву аьлла, и тоьшалла дар хьекъале диллина дац, хьекъале цхьа отношение йолуш дац иза. Цундела, тӀаккха шариӀато, Дала, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чохь хир ву аьлла цӀарца билгалваьккхина воцург, я жоьжахати чохь хир ву аьлла цӀарца билгалваьккхина воцург, хьекъале, тӀаккха ялсамани чохь хир ву, я жоьжахати чохь хир ву бохуш, и меттигаш дӀасаекъар хьекъале диллина дац. فهي موقوفة على الشرع, шариӀат тӀехь сецна ду иза. فمن شهد له الشارع, Дала, Пайхамара а тоьшалла динарг цунна, شهدنا له, вай цунна тоьшалла до. ومن لا فلا, шариӀато тоьшалла ца динчунна вай тоьшалла ца до, لكننا, вай хӀетте а, نرجو للمحسن, дикачунна Дала къинхетам бар, ялсамане вахийтар сатуьйсуш ду вай, ونخاف على المسيء, тӀаккха вон белхаш лелош верг, къинош деш верг, цунна Ӏазап баха кхоьру вай. وتنقسم الشهادة بالجنة أو النار إلى قسمين، عامة وخاصة. Ялсаманица, жоьжахатица тоьшалла дар иза шина декъе декъалуш ду. Къаьсттина ду, Ӏамма ду, юкъара ду. Бохург ду, цхьа определённый, цхьа хьахийна адамаш ду, общий хьахийна а ду. فالعامة, общий дерг хӀун ду? هي المعلقة بالوصف, масалан, куцаца хоттаделларг ду. Масалан, цхьа описание цхьана стагегахь хилча, مثل أن نشهد لكل مؤمن بأنه في الجنة. Вай тоьшалла дарх тера, массо а ийман долуш волу стаг ялсамани чохь хир ву аьлла. Вай и аларх хӀума дац, и иштта ала йиш йолуш ду. أو я لكل كافر بأنه في النار, я массо а керста нах, тӀаккха кхана догӀуш къемат дийнахь керста а болуш, белларш бу уьш, уьш жоьжахатехь хир бу аьлла. ТӀаккха أو نحو ذلك, и санна дерг, من الأوصاف التي جعلها الشارع سببا لدخول الجنة أو النار. Масалан, и санна долу сифаташ шариӀато дина долу бахьана ялсамане ваха. Масалан, ялсамане ваха бахьана хӀун ду? Ийман ду, жоьжахате ваха бахьана иза керстаналла ду. Иштта ийман долу нах ялсамани чохь хир бу, керста нах жоьжахатехь хир бу аьлла, общем хьахо йиш ю вай, ала бакъо ю вай. Амма къаьсттина долуш долу тоьшалла, هي المعلقة بالشخص, цхьана адамийн цӀарца, цунна тоьшалла дар, مثل أن نشهد لشخص معين, цхьа билггал долчу адаман вай тоьшалла дарх тера, بأنه في الجنة, и ялсамани чохь ву аьлла, أو لشخص معين بأنه في النار, я билггал долуш долу цхьа адам и жоьжахати чохь хир ду аьлла, فلا نعين, вай билгалвийр вац, إلا ما عينه الله أو رسوله, АллахӀо я цуьнан элчано билгалваьккхинарг бен, цӀарца вай цхьаннена тоьшалла дийр дац. المعينون من أهل الجنة, ялсаманин ахӀлонах цӀарца билгалбехарш, كثيرون, дукха бу. ومنهم, царех, العشرة المبشرون بالجنة, ялсамани шайна кхаъ баьккхина хир волуш волу 10 сахьаби ву, вай хӀинца шайн цӀераш яхана хилла болу. وخصوا بهذا الوصف, уьш ялсаманехь хир бу аьлла, оцу сипатца уьш хьан хӀунда къастийна аьлча, العشرة المبشرون بالجنة аьлла, ялсамани кхаъ баьккхина волуш волу 10 асхьаб олий хьахош бу уьш даиман. Иштта куц хӀунда делла царна аьлча, لأن النبي صلى الله عليه وسلم جمعهم في حديث واحد, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь и иттий хьахийна гулвина дела олуш ду и. فقال, элчано элира: أبو بكر في الجنة, тӀаккха Абу Бакр ялсамани чохь хир ву, Ӏумар ялсамани чохь хир ву, Ӏусман ялсамани чохь хир ву, Ӏела ялсамани чохь хир ву, ТӀалхьа ялсамани чохь хир ву, Зубайр ялсамани чохь хир ву, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф ялсамани чохь хир ву, СаӀд ибн Аби Ваккъас ялсамани чохь хир ву, СаӀид ибн Зайд ялсамани чохь хир ву, Абу Ӏубайдат ибн аль-Джаррахь ялсамани чохь хир ву аьлла. رواه الترمذي, дийцина хьадис ду иза, وصححه الألباني, тӀаккха сахьихь дина и хьадис. وقد سبق الكلام على الخلفاء الأربعة. Виъ халифа, церан уьш дуьнен чу бовлар а, тӀаккха цара яьккхина йолуш йолу хан, цара лелийнарг хьалха вай хьахийна. وأما الباقون فجمعوا في هذا البيت. И бух висина волуш волу ялх хӀокху байтехь уьш, церан цӀераш гулдина: سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهو والزبير الممدح аьлла, ялсамани чохь хир берш. فطلحة, ТӀалхьа мила ву? هو иза ابن عبيد الله ву иза. Ӏубайдиллах кӀант ву ТӀалхьа. من بني تميم بن مرة. ТӀаккха Мурат кӀентан Тамим доьзалех волуш. أحد الثمانية السابقين إلى الإسلام. Уггарел хьалха, тӀаккха бусалба ваьлла волчу бархӀанах цхьаъ ву иза. قتل يوم الجمل, Джамал дийнахь чохь вийна иза, في جمادى الآخرة, Жумадил Ахира баттахь чохь, 26-гӀа хиджри терхьан царна. Цуьнан 64 шо хан йолуша, оцу тӀама юккъехь нисвелла, цигахь иштта вер нисделла цуьнан. Иза вай хьахийнарг иза ТӀалхьат ву. والزبير, Зубайр هو иза ابن العوام, Ӏавам кӀант ву иза, من بني قصي بن كلاب. ТӀаккха Килаб кӀант Къусай доьзалех волуш. ابن عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанан дейиши кӀант ву иза. انصرف يوم الجمل, Джамал дийнахь чохь, عن قتال علي, Ӏелин дуьхьал тӀом ца бан, Ӏелин дуьхьал тӀом бан вахана а ца хилла иза, я цигахь берш а. Оцу юккъера и дӀавоьдуш, فلقيه ابن جرموز, Журмуз кӀант, цунна дуьхьал кхетта Зубайр. فقتله, цо иза вийна, في جمادى الأولى, Жамадил Ула баттахь чохь, 26-гӀачу хиджри терхьан. Цуьнан 67 шо хан йолуш. وعبد الرحمن بن عوف, Ӏавф кӀант Ӏабдуррахьман, من بني زهرة ابن كلاب, Килаб доьзал Зухрат, церан тӀаьхьенах ву иза, توفي سنة, тӀаккха 32-гӀа хиджри терхьан кхелхина иза, цуьнан 72 шо хан йолуш. ودفن بالبقيع, БакъиӀ олуш йолчу кешнашкахь дӀа а воьллина иза. وسعد بن أبي وقاص, Абу Ваккъас кӀант СаӀд. ТӀаккха هو иза ابن مالك من بني عبد مناف ابن زهرة. Иза Малик кӀант ву иза, тӀаккха من بني عبد مناف, Ӏабду Манаф доьзалех ша хилла. أول من رمى بسهم في سبيل الله. Уггарен хьалха Делан новкъа тӀехь чулкхваьснарг ву иза. مات في قصره من عقيق олуш йолчу меттехь, шен гӀепахь кхелхина иза, على 10 أميال من المدينة, тӀаккха 10 мила гена хилла цуьнан гӀап, цуьнан гӀишло Мединатан. ودفن بالبقيع, БакъиӀ олуш долчу кешнашкахь дӀавоьллина иза سنة, тӀаккха 55-чу шарахь, тӀаккха хӀижри терхьанца цуьнан 82 шо хан хилла и веллачу хенахь. وسعيد بن زيد, Зайд кӀант СаӀид, هو иза ابن زيد ву, Зайд кӀант ву иза, من عمرو بن نفيل العدوي олучу оцу стеган тӀаьхьенах волуш, كان من السابقين إلى الإسلام, хьалха бусалба дин тӀеэцначарех хилла иза, توفي بالعقيق, Ӏакъикъ олучу меттехь дӀакхелхина иза. Вай хьалха хьахийра иза, иза СаӀд дӀакхелхина меттиг ю иза. ودفن بالمدينة سنة, Мединатехь дӀа а воьллира иза 51-чу шарахь хӀижри, عن 79 سنة, тӀаккха кхузткъе масех шо дара цуьнан аьлла. Абу Ӏубайда, Абу Ӏубайда кунья ю, цуьнан цӀе Ӏамир ю. Ӏабдиллах кӀант ву иза, ибн Жаррахь кӀант хилла волу. من بني فهر олучарех, церан тайпанах волуш. من السابقين إلى الإسلام, хьалха бусалба дине веанчарех ву иза. توفي في الأردن, Урдунехь, Иордани олу цунах тахана, дӀакхелхина иза في طاعون, дола цамгарах, чума бохуш долчу оцу цамгарехь. ТӀаккха سنة, тӀаккха 18-гӀа хӀижри терхьанца, цуьнан 58 шо а хилла и дӀакхелхачу хенахь. Уьш и 10 асхьаб, пайхамар, Делера салам хилла цунна, шен хьадисехь, цхьана хьадисехь хьахийнарш бара, ялсамани чохь хир бу аьлла, тоьшалла дина. И хьадис дийцинарг Тирмизи ву, вай ма-аллара, Ибн Мажах ву, и хьадис Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, сахьихь ду аьлла. ТӀаккха и 10 воцург кхин а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманица тоьшалла дина нах бу. Масалан, وكل من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة, боху Ибн Къудамас, муаллифо, массо а пайхамар, Делера салам хилла цунна, ялсаманица тоьшалла дина болуш болу нах, شهدنا له بها, вай оцу ялсаманица цунна тоьшалла дийр ду. كقوله, оцу пайхамар даше тера, Ӏалайхиссалату вассалам: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Хьасан, Хьусайн а ялсаманин охӀлунан кегийчу нехан ши эр ву аьлла. И хьадис дийцинарг Тирмизи ву, Ибн Мажах ву, Ахьмад ву. وذكره الألباني, Албанис хьахийна и хьадис, في السلسلة الصحيحة, сахьихь йолчу шен силсилатехь. ТӀаккха иштта, وقال, иштта элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Сабит бин Къайс хьокъехь, Къайс кӀант Сабит хьокъехь: إنه من أهل الجنة, иза ялсаманин охӀлунах ву аьлла. Иза Бухарис дийцина, Муслимс дийцина хьадис ду иза. ХӀара и хьахийна волуш волу 10 воцуш кхиберш хьахош ву хӀара муаллиф. ТӀаккха, فالحسن, хӀинца Хьасан мила ву аьлча, Хьасан, Хьусайн элира-кх вай. Хьасан, Хьусайн массо а бусалба нахана аьлча санна, вовзуш волуша, вовза декхар долуша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ ФатӀимата ши кӀант ву, шинна да Турпал-Ӏела ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна. فالحسن سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Хьасан иза пайхамаран кӀентан кӀант ву. وهو иза أمير المؤمنين, бусалбанех паччахь хилла иза, ابن أمير المؤمنين, бусалбанех паччахьан кӀант а хилла иза, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Абу ТӀалиб кӀант, Ӏелин кӀант ву иза. ولد في 15 رمضان سنة 3 هجري. Цуьнан дуьнен чу валар мархий беттан 15-чу дийнахь чохь, хӀижри 3-гӀа шар чохь дуьнен чу веана. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Маккара Мединате дӀавахана 3 шо даьллачул тӀаьхьа дуьнен веана. ومات في المدينة, Мединатехь иштта кхалха а кхелхина иза. ودفن في البقيع, БакъиӀ олучу кешнашкахь дӀа а воьллина иза. في ربيع الأول, РабиӀул-Аввал олучу баттахь чохь, سنة 50 هجري, тӀаккха хиджри терхьанца, тӀаккха 50 шо даьлча, дӀавелла. والحسين, Хьусайна иштта سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчан кӀентан кӀант ву иза, وهو ابن علي بن أبي طالب, Абу ТӀалиба кӀентан Ӏелин кӀант ву иза, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ولد في شعبان سنة 4 هجري. Хьусайна ШаӀбан баттахь 4-гӀа хиджри шарахь, хиджри терхьанца 4-гӀа шар чохь дуьнен чу веана. Цу шинна юкъехь цхьа шо башхалла хилла-кх тӀаккха. Хьасана цхьа шо воккха хилла-кх Хьусайнел. وقتل, иштта Хьусайн вийна في كربلاء олуш йолчу майданахь, في 10 محرم سنة, тӀаккха 10-гӀачу, Мухьаррам беттан 10-гӀачу дийнахь, 61-гӀачу хиджри терхьан шарахь, 61-й хиджри терхьанца, оцу шарахь иштта Хьусайн вийна. ТӀаккха وثابت, Сабит ибн Къайс мила ву аьлча, иза, тӀаккха, ансари а хилла иза, хазраджи а хилла иза, хатӀибул ансар, ансаршна тӀехь къамел дар хьалхе йолуш верг хилла иза. قتل شهيدا, шахӀид волуш вийна иза يوم اليمامة, Ямамат дийнахь чохь, سنة 11 هجري, хиджри терхьанца 11-гӀачу шар чохь. في آخرها أو أول سنة, оцу шеран чаккхенехь, я 12-гӀачу шеран юьхьенехь, иштта дӀавалар нисделира цунна. Цул тӀаьхьа ولا نجزم, боху оцу муаллифо, لأحد من أهل القبلة بجنة ولا نار. Къилба охӀлунах хилла волуш волу стагана ялсаманица я жоьжахатица хадам беш тоьшалла дийр дац вай, إلا من جزم له الرسول صلى الله عليه وسلم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьшалла динчунна бен. لكننا نرجو, хӀетте а вай сатуьйсу-кх, дог доху вай, للمحسن, ийман долчунна Дала ялсамане вахийтар сатуьйсу вай, цуьнга дог доху вай, ونخاف على المسيء, тӀаккха къинош долчунна тӀехь жоьжахатех кхоьру вай. Стаг дика Ӏамалш еш вара аьлла, ийманца чӀогӀа вара аьлла а, тӀаккха дика Ӏамалш еш вара аьлла, стагана оцу цӀарца билгал а ваьккхина, хӀара хьенех аьлла цӀе а яьккхина, я хӀара Зайд аьлла, масалан, я хӀара Ӏамр аьлла, тахана тоьшалла вешкара хӀара ялсамани чохь хир ву-кх аьлла, вай и дан бакъо яц. Делахь ийман долуш, Делах кхоьруш, дика Ӏамалш йолуш и хилча, Дала и ялсамане вахийтар сатуьйсу вай. Иштта къилба охӀлунах волуш волу стаг, ша бусулба ву а бохуш, шахӀадат далош, ламаз деш волуш волу стаг, цуьнан къинош дара аьлла, оцунна жоьжахати, хӀара хьенех, хӀара Зайд хуьлу, я хӀара Ӏамр хуьлу иза, хӀара жоьжахати гӀуьйр ву аьлла, цунна тоьшалла дан вай бакъо яц, и тоьшалла дан хьарам ду. Цундела тахана и санна долу дешнаш шайгара дийлийтар, тӀаккха я цхьана адаман билгалдаьккхина, я цунна ялсаманица тоьшалла дар, я цхьа адам билгалдаьккхина, къилба охӀлунах хилла долу, цунна жоьжахатица тоьшалла дар а, иза шариӀатан бӀаьстенехь ду, и догӀуш дац. Вай ма-аллара, дикачарна, ийман долчарна Дала ялсаманица бекхам бар сатуьйсур ду вай, и дог дохур ду вай. Ӏесанарш, оцарна Дала Ӏазап дарх кхоьруш хир ду-кх вай. Цул тӀаьхьа боху оцу муаллифо, тӀаккха и шархь дечо боху хӀинца: المعينون من أهل النار في الكتاب والسنة. ТӀаккха жоьжахатин охӀлунах билгалбаьхнарш Къуръан чохь, суннат чохь. Масалан, Къуръанехь, суннат чохь цхьа а, я Дала а, я пайхамар а, жоьжахатехь хир ву аьлла, цӀарца хьахийна вуй техьа, билгалваьккхина вуй техьа аьлла вай, и хаттар кхолладелча, Дала билгалваьккхина ву. Царех хьалхарниг Абу ЛахӀаб ву. Ӏабдул-Ӏузза ву иза, Ӏабдул-Ӏузза бну Ӏабдил-МутӀалиб. Ӏабдул-МутӀалиб кӀант Ӏабдул-Ӏузза цӀе хилла цуьнан, шен Абу ЛахӀаб тӀаккха цӀерда олу цунах. Иза Ӏаммун-Наби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар деваша а хилла-кх иза. Иза жоьжахатехь хир ву аьлла билгалваьккхина ву Къуръанца. Иштта وامرأته, цуьнан хӀусамнана а ю, жоьжахатех хир ю аьлла билгалъяьккхина. Умму Жамил шен куньят йолуш, цуьнан цӀе Арва хилла, бинт Хьарб. Хьарб йоӀ ю-кх иза, ибн Умай кӀант. Ухту Аби Суфьян, Абу Суфьяна йиша а хилла-кх иза. لقوله تعالى, Дала аьлла дела: تبت يدا أبي لهب وتب аьлла, и сурат массарна хууш ду. Дакъаза дела цӀергахь يدا أبي لهب, Абу ЛахӀаб ши куьг аьлла. Делахь кхузахь лууш верг Абу ЛахӀаб ву, وتب юха дакъаза велла-кх иза. إلى آخر السورة, сурат чаккхе кхаччалц. ومن المعينين بالسنة, суннатца жоьжахатехь хир ву аьлла билгалваьккхинарг Абу ТӀалиб ву-кх. Абу ТӀалиб. Абу ТӀалиб цуьнан кунья ю, цуьнан цӀе Ӏабду Манаф ю, Ӏабдул-МутӀалиб кӀант а хилла. Абу ТӀалиб, АллахӀ реза хуьлда, Ӏелин да хилла иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деваша а хилла иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жималлехь, бераллехь дуьйна схьа, цуьнан Ӏуналла деш, цуьнан дола деш а, цуьнан гӀуллакхе хӀоьттина диттинарг хилла иза. Делахь пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: أهون أهل النار, жоьжахатин охӀлунах уггар дайша Ӏазабехь хин верг, Ӏазабана, Ӏазабехьара уггарел дайшна Ӏазаб хин дерг жоьжахатин охӀлунах Абу ТӀалиб ву аьлла. وهو منتعل النعلين, цунна тӀехь ши мача хир ю, يغلي منهما دماغه, и ши мача, цу шина мачаха цуьнан хье а кхехкаш аьлла. رواه البخاري, дийцина хьадис ду иза. ومنهم, царех иштта оцу жоьжахатин охӀлунах бу аьлла билгалбаьхначарех Ӏамр ибн Ӏамир ву. ХузаӀи ша хилла волу, قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла-кх: رأيته, суна и гира, يجر أمعاءه, шен чуьйраш текхош, في النار, жоьжахатин цӀергахь. رواه البخاري, дийцина, وغيره, и воцчо дийцина, Муслим, Ахьмад. Иштта а Къуръан аято тоьшалла дарца а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьшалла дарца а, оцу пайхамара ден вежаршах болуш болу уьш. Абу ЛахӀаб пайхамарна мостагӀа хилла, пайхамарна довдар тӀекхуллуш а, нах дуьхьал иракарахӀиттош а, мостагӀалла лелийна цо, цунна хьакъ долчу кепара. Цунна бекхам хилла. Абу ТӀалиб оцу пайхамарна гӀортор хилла, накъост хилла диттина иза. Делахь а, لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш долу шахӀадат даггара дала а дина, оцу шахӀадато тӀедожош долчу хӀуманца дӀа ца вахар бахьана долуш, тӀаккха вай пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, хьабийцина болуш болу бекхам хилла цуьнан, воьрза меттиг а хилла цуьнан. Тайпано а, я тукхамо а гӀо а ца дина цунна. Цундела бусалба нахана тӀаьхьа хӀора ша Делаца юкъаметтиг ца яр а, Дала ца магийначунах генавалар а къахьега деза, кхана долчу къематдийнахь кӀелхьарвала. Цул тӀаьхьа боху муаллифо: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب. ХӀара ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ю хӀара. Пайхамарна, пайхамар асхьабашна тӀера дуьйна цхьа хьайогӀуш хилла йолу. ولا نكفر боху. Вай такфир дийр дац боху ду. Вай керста эр дац أحدا, цхьаннена а, من أهل القبلة, къилба охӀлунах хилла волчу стагана, بذنب, къа бахьана долуш цо дина. ولا نخرجه, вай иза, عن الإسلام بعمل, цуьнгара елла цхьа Ӏамал бахьана долуш, цуьнгара цхьа болх балар бахьана долуш, и бусалба динах дӀа а воккхур вац вай боху. ХӀунда аьлча шахӀадат далийна, ламаз деш, къилба охӀлунах ву аьлла ша волуш волу стаг, иза Къуръан Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, оцу Ӏилманах дӀаволуш ву, оцу бусалба динах дӀаволуш ву аьлла, тоьшалла долуш, оцу бусалба динах дӀаволуш волу хӀума цо дича бен, къа даьллера аьлла, и къа бахьана долуш, цунна такфир дан а вай бакъо яц. Ахьлул къибла муьлш бу уггаре хьалха къилба охӀлун? Хумул муслимун, бусалба нах бу уьш, ал-мусаллуна илайха, оцу къилбан тӀе боьрзуш ламаз деш болу. Ла якфуруна би фиӀлил кабаир, деккхий къинош дарца, зина санна, саг вер санна, хӀума лачкъор санна, къаьркъа малар санна, цара керстанал ца до-кх. Ва ла яхружуна минал ислам би залика, бусалба динах и къа бахьана долуш дӀа а ца бовлу уьш. Ва ла юхалладуна финнар, жоьжахати чохь даиман бийр бац уьш аьлла. Тахана, вайна ма-хаъара, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах хӀокху муаллифо, шархь динчо а хьадуьйцуш ду хӀара. Къилба охӀло бусалба а болуша, ламаз деш болу нах, цаьргара деккхий къинош даларца, оцарна такфир ца до. ХӀара ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю. ХӀокху Ӏакъидат тӀера тиллуш верг тилвелла. Цхьаболчарех гӀулаташ хилла, тӀаккха цара деккхий къинош бахьана долуша, нахана такфир дарца. Цхьаболчарех мало еш берш хилла, тӀаккха бусалба динах дӀаволу хӀума адамигара даьлча а, бусалба динехь вуьсу бохуш, шиъ а йист а, галъяр ю, нийсонан тӀехь ерг ахьлу сунна вал джамаӀа ю. Доккха къа динарг бусалба динах дӀа ца валар далил хӀун ду аьлча, Дала боху, Ӏазза ва джалла: «Ва ин таифатани минал муъминина икътаталу», бусалба ши тоба вовшах тӀом бича, «фа аслихьу байнахума», цу шиннан юккъехь аша машар бе боху. Ила къавли таӀала, Делан даше кхаччалц: «Иннамал муъминуна ихва», бусалба нах вежарий бу, «фа аслихьу байна ахавайкум», шайн вежаршна юккъехь машар бе аьлла. Сурат Хьужурат чохь 9-гӀи, 10-гӀи аят ду иза. Оцу аято: «Фа асбатал ухувва ал-иманийя», бусалба вежаралла сацдина-кх оцу аято, «маӀал къитал ва хӀува минал кабаир». Оцу шина бусалба тобано вовшах тӀом бешшехь, и вовшах тӀом бар деккхачу къиношха ду, доккхал цаьргара даьллера аьлла, Дала оцу шина тобанах, цхьана тобанах ийман бохуш йолу цӀе дӀа ца яьккхина, «валав кана куфран», керстаналла хиллехьара иза. «Лантафатил ухувва ал-иманийя», бусалба вежаралла дӀадер ма дара царна юкъера боху. Цул тӀаьхьа, ва къала Наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара аьлла: «Якъулуллаху таӀала», Дала эр ду: «Ман кана фи къалбихи мискъала хьаббатин мин хардал», Ӏаьржачу буьртиг калла шен даг чохь хилларг, «мин ийманин», ийманах, «фа ахрижуху», аша араваккха жоьжахати чуьра. Муттафакъ Ӏалайхи ду и хьадис. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала къинхетам бойла вайх, Дала тавфикъ лойла вайна, Дала Ша реза волчу нийсачу новкъа тӀе нисдойла вай, Дала Шен гергахь юьхьӀаьржа хилларг дакъаза далахь лардойла вай. Ва ахиру даӀвана анил хьамду лиллахи раббил Ӏаламин.